дьыл оҕуһун икки нэдиэлэ кэриҥэ оҥордубут быһыылаах. Оҕус хаха номоҕугар дьыл оҕуһа диэн киирэрдии. Биһи билэрбитинэн кыра эрдэхпититтэн билэр буоллахпыт дии. Ону буоллаан ити Охонооһойоп таҥара күнүгэр бастаан олунньу бастакы күнүгэр бастакы муоһа түһэр диэн, онтон олунньу 12-тигэр иккис Охонооһойопко иккис муоһа тостор диэн. Онтон олунньу 24 күнүгэр көҥдөй көхсө уонна баһа туллан түһэллэр диэн. Халлаан наһаа тымныы. Онон хайа муҥун хылыйар кэм чугаһаата диэн бу олунньу 12 күнүгэр 2023 сыллаахха оҕус муоһун, дьылбыт оҕуһун, тымныы оҕуспут муоһун тоһутаары кэлэн турабыт. Дьиҥэр 12 чыыһылаҕа иккис муоһа тостор. Үрдүгэ где-то хэттуон иҥин хантымыатыр кэриҥэ. Онтон уопсайа бу устата метртэн арыый тахса гынан баран оҕус бээтин устата тоҕуһуон иҥин хантымыатыр буолар. Валяние оҕуспут. Уонна буоллаҕына бу кыра дэриэбинэ көстөр. Макеппут оннук оҥорбуппут. Ыйааһына олох чэпчэки. Пенополистирол диэн материалтан оҥоһуллубута уонна таһа барыта валенай. Эҥин араас түүлэри уураммыт дьиҥнээх оҕуһу оҥорон таһаардыбыт. Тымныыбыт түргэнник бүтэрин туһугар уһун тымныы кыһын ааһан эрэр. Хасыҥаттан халлаан хылыйарын кэтэһэбит. Ол иһин муоһун икки муоһун иккиэннэрин таһытыахпыт билигин. Чэ, дьиҥэр биир буоһа эрдэ тостубута, һэ? Торжественный момент. Бу биир муоспутун уурдубут уонна тадым иккис муоспутун турдубут. Бу кэннэ халлааһылыйарын, хаас кэлэрин кэтэһэбит.